ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਜਹਾਜ਼ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਲੈਟ ਸ਼ੇਰੇ ਮੀਲ ਆਪਣੇ ਟਰਾਈ ਸਟੇਟ ਏਰੀਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥਾਂ ਥਾਂ ਤੇ ਲੋੜਵੰਦਾਂ ਵਾਸਤੇ ਲੰਗਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਵਾਰ ਵੀ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਜਹਾਜ਼ ਜਰਸੀ ਸਿਟੀ ਨਿਊ ਜਰਸੀ ਵੱਲੋਂ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਰਵਾਇਤੀ ਸੇਵਾ ਕਾਰਜਾਂ ਦੀ ਲੜੀ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਤੋਰਦਿਆਂ ਲੋੜਵੰਦਾਂ ਲਈ ਭੋਜਨ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਦੀ ਮੁਹਿੰਮ ਲੈਟਸ ਸ਼ੇਅਰ ਏ ਮੀਲ ਨੂੰ ਜਾਰੀ ਰੱਖਦਿਆਂ ਤਾਜ਼ਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਉਲੀਕੇ ਗਏ ਨੇ। ਇਸੇ ਤਹਿਤ ਆਉਂਦੀ 22 ਅਪ੍ਰੈਲ ਦਿਨ ਸ਼ਨਿਚਰਵਾਰ ਨੂੰ ਸਵੇਰੇ 7 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੋੜਵੰਦਾਂ ਲਈ ਭੋਜਨ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਦੇ ਸੰਗਤੀ ਸੇਵਾ ਕਾਰਜ ਆਰੰਭੇ ਜਾਣਗੇ। ਇਸ ਸੇਵਾ ਕਾਰਜ ਤਹਿਤ ਭੋਜਨ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਉਸ ਨੂੰ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਲੋੜਵੰਦਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦੀ ਸੇਵਾ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਇਸ ਨੇਕ ਉਪਰਾਲੇ ਵਿੱਚ ਸੇਵਾ ਕਾਰਜ ਕਰਨ ਲਈ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਿਸਮ ਦਾ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾਉਣ ਲਈ ਜਾਂ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਈ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਨੰਬਰਾਂ ਉੱਪਰ ਸੰਪਰਕ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। Alright guys, welcome back to another episode of our podcast. ਅੱਜ ਸਾਡਾ podcast ਥੋੜਾ ਵੱਖਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ we're talking about a ਬੂਟਾ that was ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਬੂਟਾ ਲਾਇਆ ਸੀ 2012 ਦੇ ਵਿੱਚ let's share a meal ਦਾ ਤੇ it's expanded so much, it's gotten so much bigger and we're proud of all the people that come together and make this thing happen. So ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਦੇਣੀ ਆ ਮਹਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤੇ ਗੁਰਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਬਾਸ ਟੀਵੀ ਉੱਤੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਤੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਫॉर ਕਮਿੰਗ ਆਊਟ ਟੁਡੇ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਥ ਸਾਡਾ ਵੀ ਆਲਵੇਜ਼ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀ ਦੀ ਪੂਰਾ ਸਾਥ ਦੇਣ ਦੀ। ਤੇ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇਹ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੈਟਸ ਸ਼ੇਅਰ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਤੋਂ ਦੇਖਦਾ ਲੈਟਸ ਸ਼ੇਅਰ ਦੇ ਨਾਲ ਮੀਲ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ। ਹਾਊ ਡਿਡ ਇਟ ਸਟਾਰਟ? ਕਿੱਥੋਂ ਇਹਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋਈ? ਕਿੱਥੋਂ ਵਾਟ ਵਾਸ ਦਾ ਕਨਸੈਪਟ? ਕਿਹਨੇ ਇੱਕ ਸੋਚ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਸੋਚ ਨੂੰ ਰਿਐਲਿਟੀ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਕੌਣ ਆ? ਲਾਈਕ ਥੋੜ੍ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਿਓ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਬਾਰੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇੱਕ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਔਰ ਬੇਸਿਕ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛਿਆ ਹੈ ਜੀ। ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਖੀ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਨ ਕਨਸੈਪਟ ਨੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੈ ਵੰਡ ਛਕਣਾ ਜੀ, ਟੂ ਸ਼ੇਅਰ ਵਿਦ ਅਦਰਸ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਮਤਲਬ ਬੈਠੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਐਸੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਯਾਰ ਮਤਲਬ ਵਟ ਐਵਰ ਵੀ ਆ, ਜੋ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕੰਮ ਕਾਜ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ, ਮਤਲਬ ਸਾਰੇ ਹੀ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਰਾਈਟ, ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਏਰੀਆ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਕਰ ਹੀ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਸ ਟਾਈਮ ਐਸੇ ਹੀ ਵਿਚਾਰ ਆਇਆ ਕਿ ਯਾਰ ਮਤਲਬ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ 20 ਰੁਪਈਏ ਦਾ ਲੰਗਰ ਚਲਾਇਆ ਸੀ, ਜਿਹੜਾ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਸੀ ਉਹ ਸੀ ਕਿ ਯਾਰ ਜਿਹੜੇ ਲੋੜਵੰਦਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਭੋਜਨ ਕਰਾਇਆ ਜਾਏ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਛਕਾਇਆ ਜਾਏ ਰਾਈਟ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਖੀ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਕਨਸੈਪਟ ਹੈ ਲੰਗਰ ਦਾ, ਹਰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਚਲੇ ਜਾਓ ਲੰਗਰ ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਹੀ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਰਾਈਟ। ਜੀ ਜੀ ਜੀ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕਿਉਂ ਨਾ ਅਸੀਂ ਲੰਗਰ ਦੇ ਕਨਸੈਪਟ ਨੂੰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੀ ਬਾਊਂਡਰੀ ਦੇ ਬਾਹਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਈਏ ਰਾਈਟ। ਸੋ ਦੈਟ ਵਾਜ਼ ਅ ਮੇਨ ਥੋਟ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਇਹ ਲੈਟਸ ਸ਼ੇਅਰ ਅ ਮੀਲ ਵਾਲਾ ਉਪਰਾਲਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ। ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਮਤਲਬ 3-4-5 ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਸੀ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਓਂਕਾਰ ਭਾਜੀ ਮੇਨ ਸੀ, ਤਲਵਿੰਦਰ ਭਾਜੀ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਬੈਠੇ ਅਤੇ ਉਹੀ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰੀਏ। ਤਾਂ ਇੱਕ ਇਹ ਕਨਸੈਪਟ ਆਇਆ ਕਿ ਯਾਰ ਕਿਉਂ ਨਾ ਅਸੀਂ ਹੋਮਲੈਸ ਬੰਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਲੋੜ ਹੈ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਲੰਗਰ ਸਰਵ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ। ਅਤੇ ਬਸ ਉੱਥੋਂ ਉਹ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ। ਮਤਲਬ 2-3 ਸਾਲ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਨਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੈਟਸ ਸ਼ੇਅਰ ਅ ਮੀਲ। ਅਸੀਂ ਬਸ ਉਹੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਹਰ ਮਹੀਨੇ ਜਾਂ ਮਤਲਬ ਐਵਰੀ ਵਨਸ ਇਨ ਅ ਵਾਈਲ ਵੀ ਗੋ ਟੂ ਦਾ ਹੋਮਲੈਸ ਸ਼ੈਲਟਰ, ਉੱਥੇ ਖਾਣਾ ਆਪਣਾ ਬਣਾ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀ, ਆਪਣੇ ਸਰਵ ਕਰਦੇ ਸੀ। ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਮੇਨ ਕਨਸੈਪਟ ਵੀ ਇਹੀ ਸੀ ਕਿ ਵੀ ਡੋਂਟ ਵਾਂਟ ਟੂ ਬੀ ਲਾਈਕ ਕੁਰੀਅਰ ਗਾਇਜ਼ ਕਿ ਆਪਣਾ ਬਣਾਇਆ ਜਾਂ ਰੈਡੀਮੇਡ ਬਾਹਰੋਂ ਕੁਛ ਖਰੀਦਿਆ ਔਰ ਡਰੋਪ ਆਫ ਕਰਾਏ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੈਰੀਸ਼ੇਬਲ ਜਾਂ ਨੋਨ ਪੈਰੀਸ਼ੇਬਲ ਆਈਟਮ ਕਈ ਲੋਕ ਡੋਨੇਟ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਸਾਡਾ ਸੀ ਕਿ ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਸੇਵਾ ਭਾਵਨਾ ਹੈ ਸਿੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਹੈ ਰਾਈਟ। ਅਤੇ ਉਸੇ ਭਾਵਨਾ ਨਾਲ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਹੱਥੀਂ ਲੰਗਰ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਔਰ ਆਪਣੇ ਹੱਥੀਂ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਬਹਿ ਕੇ ਖਾਵਾਂਗੇ ਵੀ ਖਵਾਵਾਂਗੇ ਵੀ। ਅਤੇ ਉਸ ਕਨਸੈਪਟ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਅਤੇ ਬਸ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਕਈ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਕਰੀ ਜਾ ਰਹੇ। ਸੋ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਦਾ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਉੱਥੇ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 2012 ਤੋਂ ਜਦੋਂ ਦਾ ਬੂਟਾ ਲੱਗਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ। ਹਾਊ ਹੈਜ਼ ਇਟ ਇਵੋਲਵਡ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਜਿੱਦਾਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ 'ਤੇ ਹਾਊ ਮਨੀ homeless shelters did you guys start with? ਜਦ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਸੀ ਤਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਮੇਜਰ ਇਵੈਂਟ ਕੀਤਾ ਸੀ
I think if I remember correctly, we serve close to 1,000 people. ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਸ਼ੈਲਟਰ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਮਤਲਬ ਪੈਟਰਸਨ ਸਾਡਾ ਆਈ ਥਿੰਕ ਪਹਿਲਾ ਬਿਲਕੁਲ ਸ਼ੁਰੂ ਦਾ ਸ਼ੈਲਟਰ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ 200-300 ਬੰਦਿਆਂ ਦਾ ਜੀ ਜੀ ਬਟ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਮੇਜਰ ਇਵੈਂਟ ਕੀਤਾ ਸੀ ਨਵੰਬਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਉਤਸਵ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖ ਕੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਕਰੀਬ 1,000 ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਸਰਵ ਕੀਤਾ ਜੀ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਉਹੀ ਧੀਰੇ ਵੱਧਦਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਆਈ ਥਿੰਕ ਲਾਸਟ ਈਅਰ ਜਦ ਨਵੰਬਰ ਵਿੱਚ ਮੇਨ ਆਪਣਾ ਇਵੈਂਟ ਕੀਤਾ ਸੀ ਸੋ ਵੀ ਸਰਵ ਮੋਰ ਦੈਨ 10,000 ਮੀਲਸ ਅਤੇ ਇੱਕ ਇਹ ਤਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਆਪਣਾ ਟਰਾਈ ਸਟੇਟ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ 100 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਮਲੈਸ ਸ਼ੈਲਟਰ ਗਏ ਸੀ ਔਰ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਸਰਵ ਕੀਤਾ ਜੀ ਜੀ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਅਸੀਂ ਬੋਸਟਨ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਇੰਡੀਆ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਈਮਲਟੇਨੀਅਸਲੀ ਇਹ ਇਵੈਂਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਮਤਲਬ ਲੰਗਰ ਨੂੰ ਘਰ ਘਰ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਜੀ ਮੈਂ ਗੁਰਪਕਸ਼ ਭਾਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਲੈਟਸ ਸ਼ੇਅਰ ਮੀਲ ਨਾਲ ਕਦੋਂ ਹੋਈ ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਮੈਂ ਕਰੀਬਨ ਇਹ ਮੇਰਾ ਤੀਸਰਾ ਇਵੈਂਟ ਹੈ ਜੀ ਸ਼ੇਅਰ ਮੀਲ ਦਾ ਐਂਡ ਲਾਸਟ ਅਪ੍ਰੈਲ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਸੀ ਲਾਸਟ ਵਿਸਾਖੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਅਪ੍ਰੈਲ ਵੀ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਟ ਦ ਸਿੱਖ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਐਂਡ ਸਿੱਖ ਅਪਰੀਸੀਏਸ਼ਨ ਮੰਥ ਸੋ ਉਹਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਐਂਡ ਦੈਨ ਵੀ ਡੂ the first event was wow what is this is something new that I have never seen in the past and to be part of this was really next level for me because ਮੈਂ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਇਵੈਂਟਸ ਦੇਖੇ ਆ but not an event which goes right from the grassroots level to making the purchase yourself ਜੀ making the preparation yourself, cooking the food yourself, delivering it yourself. So ਇਹ ਸਾਰੀ value chain ਜੋ ਹੈ ਮੈਂ ਖੁਦ experience ਕੀਤੀ ਸੀ for the first time in April last year and then subsequently in November and then this is going to be my third event. That's amazing honestly and main ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਚਲਾਉਣ ਲਈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ volunteers ਚਾਹੀਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜੀ ਸੰਗਤ ਆ ਉਹ ਵੱਧ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਕਸੈਸ ਕਰਨ ਦੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਥੋੜ੍ਹੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਹੁਣ ਜਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਸੰਗਤ ਕਰਕੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਸੋ ਵੀ ਆਲਵੇਜ਼ ਅਰਜ ਵੀ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਆਵੇ ਅਤੇ ਪੂਰੀ ਹੈਲਪ ਇੱਥੇ ਲੋੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਹੈਲਪ ਕਰਨ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਤਾਂ ਇਹ ਨਵੰਬਰ ਦੇ ਇਵੈਂਟ ਤੋਂ ਹੋਈ ਆ ਜਦੋਂ ਲੈਟਸ ਸ਼ੇਅਰ ਮੀਲ ਦੀ ਸੀ ਨਵੰਬਰ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਹੁਣ ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ ਹਾਊ ਡਿਡ ਦੈਟ ਕਮ ਅਬਾਊਟ ਸੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਪਿਛਲੇ 3-4 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਮਤਲਬ ਦੇਰ ਵਾਜ਼ ਅ lot of effort was going on ਜੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਅਪ੍ਰੈਲ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਹੈ ਜੀ ਇਹਨੂੰ ਇੱਕ ਸਪੈਸ਼ਲ ਰਿਕਗਨੀਸ਼ਨ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ ਅਤੇ ਆਈ ਥਿੰਕ 3-4 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਇਫ ਆਈਮ ਰਾਈਟ ਕਿ ਜਦ ਨਿਊਯਾਰਕ ਨਿਊ ਜਰਸੀ ਵਗੈਰਾ ਔਰ ਨਾਲ ਦੇ ਔਰ ਕਈ ਸਟੇਟਾਂ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਐਪਰੀਸੀਏਸ਼ਨ ਐਂਡ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਮੰਥ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਰਿਕਗਨਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜੀ ਅਤੇ ਉਸ ਕਰਕੇ ਹੀ ਵੀ ਸਟਾਰਟਡ ਡੂਇੰਗ ਦਿਸ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਵਿਸਾਖੀ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਖਾਲਸਾ ਸਿਰਜਣਾ ਦਿਵਸ ਹੁੰਦਾ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਮਨਾਉਂਦੇ ਵੀ ਆ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਜੀ ਅਤੇ ਤਾਂ ਹੀ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਕਿ ਚਲੋ ਹੁਣ ਇਹ ਵੀ ਹਰ ਸਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਵਿਸਾਖੀ ਦੇ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਅਪ੍ਰੈਲ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਇੱਕ ਇਵੈਂਟ ਵੱਡਾ ਇਵੈਂਟ ਜ਼ਰੂਰ ਅਤੇ ਹਾਊ ਮੈਨੀ ਮੀਲਸ ਆਰ ਵੀ ਪਲੈਨਿੰਗ ਟੂ ਸਰਵ ਦਿਸ ਈਅਰ This year we are planning roughly 6,000 meals ਆਈਏ ਅਸੀਂ ਬੁਕਿੰਗ ਮਤਲਬ ਰੀਕਨਫਰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਲਾਸਟ ਮੂਮੈਂਟ 'ਤੇ ਵੀ ਕਾਫੀ and this is just for the Vaisakhi this is for the coming weekend because Saturday ਜਿਹੜਾ ਹੈ 22 ਤਾਰੀਖ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਇਵੈਂਟ ਹੈ ਅਸੀਂ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਨਿਊ ਜਰਸੀ ਐਂਡ ਟਰਾਈ ਸਟੇਟ ਏਰੀਆ ਵਿੱਚ ਕਰੀਬ 6,000 ਮੀਲ ਸਰਵ ਕਰਨੇ ਆ ਜੀ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕਰੀਬ 3,000 ਮੀਲਸ ਅਸੀਂ ਬੋਸਟਨ 'ਤੇ ਵੀ ਸਰਵ ਕਰਨੇ ਆ ਜੋ ਕਿ ਸਾਡਾ ਇਵੈਂਟ ਅਗਲੇ ਵੀਕ ਹੋਣਾ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਇੱਕ ਵੀਕ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਬੋਸਟਨ 'ਤੇ ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਵੋਲੰਟੀਅਰਸ ਕਨੈਕਟ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹ ਵੱਖਰੀਆਂ ਸਟੇਟਾਂ 'ਚ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਕਨੈਕਟ ਹੋ ਗਏ ਯੈਸ ਬਟ ਬੇਸਿਕਲੀ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਇਹ ਇਵੈਂਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਫੋਕਸਡ ਉਹ ਨਿਊਯਾਰਕ ਨਿਊ ਜਰਸੀ ਟਰਾਈ ਸਟੇਟ ਏਰੀਆ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਵਗੈਰਾ ਜਾ ਕੇ ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਹੁਣ ਕਈ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਕਰਦੇ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਜਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਪੋਸਟਰ ਵਗੈਰਾ ਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਇਨਫੋਰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਈਮੇਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਫੇਸਬੁੱਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਮਤਲਬ ਹਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਮਿਊਨੀਕੇਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸੋ ਵੀ ਗੈਟ ਲੋਟ ਆਫ ਪੀਪਲ ਐਂਡ ਵੋਲੰਟੀਅਰਸ ਫਰੋਮ ਆਲ ਦਾ ਟਰਾਈ ਸਟੇਟ ਏਰੀਆ ਜੀ ਬਟ ਜਿਹੜਾ ਨਵੰਬਰ ਦਾ ਇਵੈਂਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਉਹ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਇੰਡੀਆ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਕਰਨੇ ਆ ਅਤੇ ਉੱਥੋਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵੋਲੰਟੀਅਰਸ ਵਗੈਰਾ ਜੁੜੇ ਨੇ ਜੋ ਕਿ ਆਪਣੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸੇ ਵੀ ਟਰਾਈ ਟੂ ਡੂ ਇਟ ਅੰਡਰ ਜੀ ਜਦੋਂ ਕਿਸਾਨੀ ਅੰਦੋਲਨ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਆਵੇ ਤਾਂ ਲੈਟਸ ਸ਼ੇਅਰ ਮੀਲ ਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਦੇਣਾ ਸੀ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਵਰੀਵਨ
ਜਿੱਥੇ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਟਰਾਈ ਕਰਦੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਜਸਟ ਟੂ ਡੂ ਸਮਥਿੰਗ ਗੁੱਡ ਫॉर ਆਰ ਫਾਰਮਰਸ ਇਨ ਪੰਜਾਬ, ਉੱਥੇ ਲੈਟਸ ਸ਼ੇਅਰ ਮੀਲ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਦਿਖੇ। ਅਤੇ ਇਟਸ ਅ ਬਿਗ ਥਿੰਗ ਜਦੋਂ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਰੁਝਾਨ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਆਪਣੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਟਸ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਲਈ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਲਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਬ੍ਰੇਕ ਲੈਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ, ਸੋ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਜਹਾਜ਼ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਲੈਟ ਸ਼ੇਰੇ ਮੀਲ ਆਪਣੇ ਟਰਾਈ ਸਟੇਟ ਏਰੀਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥਾਂ ਥਾਂ ਤੇ ਲੋੜਵੰਦਾਂ ਵਾਸਤੇ ਲੰਗਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਵਾਰ ਵੀ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਜਹਾਜ਼ ਜਰਸੀ ਸਿਟੀ ਨਿਊ ਜਰਸੀ ਵੱਲੋਂ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਰਵਾਇਤੀ ਸੇਵਾ ਕਾਰਜਾਂ ਦੀ ਲੜੀ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਤੋਰਦਿਆਂ ਲੋੜਵੰਦਾਂ ਲਈ ਭੋਜਨ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਦੀ ਮੁਹਿੰਮ ਲੈਟਸ ਸ਼ੇਅਰ ਏ ਮੀਲ ਨੂੰ ਜਾਰੀ ਰੱਖਦਿਆਂ ਤਾਜ਼ਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਉਲੀਕੇ ਗਏ ਨੇ। ਇਸੇ ਤਹਿਤ ਆਉਂਦੀ 22 ਅਪ੍ਰੈਲ ਦਿਨ ਸ਼ਨਿਚਰਵਾਰ ਨੂੰ ਸਵੇਰੇ 7 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੋੜਵੰਦਾਂ ਲਈ ਭੋਜਨ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਦੇ ਸੰਗਤੀ ਸੇਵਾ ਕਾਰਜ ਆਰੰਭੇ ਜਾਣਗੇ। ਇਸ ਸੇਵਾ ਕਾਰਜ ਤਹਿਤ ਭੋਜਨ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਉਸ ਨੂੰ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਲੋੜਵੰਦਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦੀ ਸੇਵਾ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਇਸ ਨੇਕ ਉਪਰਾਲੇ ਵਿੱਚ ਸੇਵਾ ਕਾਰਜ ਕਰਨ ਲਈ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਿਸਮ ਦਾ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾਉਣ ਲਈ ਜਾਂ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਈ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਨੰਬਰਾਂ ਉੱਪਰ ਸੰਪਰਕ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। Alright guys, welcome back from our ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਬ੍ਰੇਕ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੁਣ ਜੁੜੇ ਨੇ ਜਸਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ ਜੀ। ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਬਾਸ ਟੀਵੀ, ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਆਰ ਪੋਡਕਾਸਟ। Jaswinder Paji, we talked about good amount about what Let's Share Meal has done in the past, and that's not close to anything. They've done way more. I say we because I feel a part of it. I've been a part of it for a long time, and we have way more to talk about. And ਮੇਰੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਇੱਥੋਂ ਹੋਣੀ ਸੀਗੀ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜਾ ਨਾ general process ਤੇ outline ਦਿਓ ਵੀ Seva, how is it managed? Because there's a big part, it takes different teams. ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਲੰਗਰ ਤੇ ਲਾਈਏ it's a different team. ਜੇ ਆਪਾਂ process ਲਾਈਏ ਵੀ load ਕਰਕੇ meals ਵਗੈਰਾ ਜਾਣੇ ਆ, it's a different team. So tell us a little bit about that process. Sure. ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸੋ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਕੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਲੈਟ ਸ਼ੇਅਰ ਅ ਮੀਲ ਇਵੈਂਚੁਅਲੀ ਮੀਲ ਸਰਵ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਬਟ ਆਫ ਕੋਰਸ ਲਾਈਕ ਯੂ ਸੈਡ ਪਿੱਛੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਛੋਟੀ ਛੋਟੀ ਟੀਮਾਂ ਹੈਗੀਆਂ। Exactly. which is like the backbone of the entire process, right? ਜੀ starting from like ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਨੂੰ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਕਿੰਨਾਂ ਨੂੰ ਮੀਲਸ ਜਾਣੀਆਂ ਹੈ, right? That starting from that there's a team that basically reaches out to the shelters, identifies ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਕਿੰਨਾ ਜਾਣਾ ਹੈ ਜੀ, ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਵਜੇ ਜਾਣਾ ਹੈ, right? There's a small team for that. Then there's and I'm guessing this starts like weeks before. weeks, sometimes months. Months before. Especially for the November event, which is like, of course, at a lot bigger scale. Ji, and that's Generally starts like at least a couple of months, earlier. Sometimes, since I think already Let's Share a Meal ਦਾ ਨਾਂ ਕਾਫੀ shelters ਜਾਣਦੇ ਨੇ, ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ already ਪਤਾ ਹੈ ਨਵੰਬਰ 'ਚ event ਹੋਣਾ ਹੈ, ਜੀ ਤੇ sometimes they start reaching out to us on their own. ਸੋ ਉਹ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਆਈ ਥਿੰਕ ਆਲਮੋਸਟ 1-2 ਮਹੀਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਉਹ ਟੀਮ ਸਾਰਾ ਡੇਟਾਬੇਸ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਦੀ ਹੈ ਪੂਰਾ ਆਪਣਾ। ਅਤੇ ਦੈਨ ਆਫ ਕੋਰਸ ਗਰੋਸਰੀ ਸਾਨੂੰ ਅਗੇਨ ਗਰੋਸਰੀਜ਼ ਨਾਓ I won't call it a team ਕਿ ਇੱਕ ਡੈਡੀਕੇਟਡ ਟੀਮ ਹੈਗੀ, ਬਟ ਮੋਸਟਲੀ ਦੋਜ਼ 10-15-20 set of volunteers ਜੋ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਇਨਵੋਲਵ ਹੁੰਦੇ, ਗਰੋਸਰੀਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਲੱਕੀਲੀ ਹੁਣ ਇੰਨਾ ਸਾਰਾ ਸੰਗਤ ਦ ਡੇ ਆਫ ਦ ਡਿਲੀਵਰੀ, the day of the event ਸਵੇਰੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ they all help with the meal preparations. ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈਗਾ ਕਿਹਦੇ ਕੀ responsibility ਹੈਗੀ। We divide it based on who's going to be packing, who's going to be putting the tapes on the boxes, who's going to be delivering, who's going to be making the say for example burritos, or who will be making the salad. So ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਸਾਰੇ teams now divided ਹੈਗੀਆਂ, ਅਤੇ ਉਹ basically ਉਹ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਟੀਮ ਨਹੀਂ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਟੀਮਸ ਹੈਗੀਆਂ। ਜੀ and then of course the delivery team who actually delivers, but between the food preparation
and the delivery, there's a team that manages who needs to go when, And what, where it needs to. and where, and who all needs to go, right? Again, a very important part of this is to involve kids, Ji. right? So we make sure, when a delivery goes out, some kids are attached with those. They are also learning. All the utensils go out. So basically, again, there's a lot that goes, in the details. Ji. But yes, of course, like you said, there are a lot of teams that get involved, and all of this is based on the volunteers that we get. So this event's on April 22nd. Let's get that clear out. Right. Yep. What's the timing? April 20. So the event date is April 22nd. Ji. It's a Saturday. The timing. So the first batch that goes out is a breakfast batch, which I think generally goes out around 7 o'clock. So the Ji. preparations start before that. So around 5:36 is when the volunteers start showing up. Of course, there'll be a team of core volunteers who will stay overnight to kind of make sure things are prepared Ji, well ji, in ji, ji, advance ji. and then ready for breakfast. But I think volunteers start showing up around 5-6, and the first batch goes out for breakfast around 7:38, and then the major afternoon lunch boxes go out. So I think the event goes out throughout the day, but I think we would expect a lot of volunteers between 9 to 11 because that's where majority of the work happens. And how many shelters are we, thinking about serving this? Yeah, I think this time around we are serving close to 60 odd shelters, but that keeps changing. I don't think we have finalized it yet. Ji. A lot Like you said, they reach out a all lot the of time. people reach out to us on their own. We are yet to get some confirmation. These shelters talk between themselves as well. So Yeah. the word of mouth goes out, and sometimes people reach out to us. A lot of times people reach out to us on the day. Acha ji. And there has never been a time where we have declined something. We've always served them, even if they have reached out to us on the day. Gigi, and going from that question, we were having a side conversation before, and you were telling me, it's a proud moment for me. You were telling me how, some cities' mayors Yep. reach out. Right, exactly. So few years back, I think the mayor of the city of Patterson, they reached out to us from their church, which is in the city of Patterson. Ji. They have a bunch of homeless households, or say old people who Ji. do not have any, say, social support. They reached out to us and asked if we can help them in any way. So Let's Share a Meal again, came forward. Ji. We asked our Sangat, our volunteers, to kind of start contributing for the groceries, and a lot of kids got involved. Kids from 5 to 15. We came, we packed the boxes and started delivering the groceries to all these needy households Ji. every month. That was that's one of these one of the examples I gave. Recently, the city of the Jersey City mayor reached out, and we've been delivering. I think during COVID time, every month there were close to 300 boxes that were going out Ji. from the city of from Jersey City, but being powered and supported by Let's Share. And I believe time to time, jado, duniya te mada waqt aunda hai, I've seen Let's Share a Meal, stand their ground. Turkey di ਗੱਲ ਆਵੇ recently, Exactly. they've Yeah. been there. COVID, we're talking about COVID, like we said before, Kasani and Dolan. So there's so many things that you guys do, and Yeah. I think We don't just want to only do langar. The whole point is to do seva in whatever form we can. Ji. And we know we call ourselves Let's Share a Meal, but now our meals have gone a lot beyond just the langar now. Gigi, and we were also talking ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਤਾਂ ਭਾਵੇਂ ਲੰਗਰ ਤੋਂ ਹੋਈ ਆ, ਪਰ another initiative that Let's Share a Meal holds is about making a representation, ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ representation, ਆਪਾਂ ਮੋਰੇ ਹੋ ਕੇ ਕਰਦੇ. You guys do cycling, you guys do many other things which Yes. you can tell me about, Yes. So we try to get involved in all these public sport events, Ji. or events where people see us, Ji. right? I was like you mentioned, we were talking about the 5-borough bike tour, Ji. which is now such a big thing, and the city in New York City, when we do it, we are actually given a special a spot and a slot to kind of go all together.
and whenever we go, everybody claps for us. Wherever there are stops, people kind of come and dance with us. Ji. They've started giving us a name called Yellow Army because we all try to wear the Let's Share a Meal, shirt and wear, yellow the stars. So yeah, those are things we do 5Ks together. Wherever we go, you'll see us wearing these T-shirts. And I think a lot of us have seen the change from Salaam Alaikum. Now people have started giving us, saying Sat Sri Akal to us. So which It's the recognition. it's you a know, recognition that has happened. So I think these smaller things, these are side benefits of what we are trying to do. ਜੀ But I think it's equally important. no definitely ਹੋਰ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਆਪਣੇ ਕੀ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹੜੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਹੋਰ ਆਪਾਂ what we're working on right now. So, apart from Let's Share a Meal, the grand events that happen jo November or April vich hunde hain, ਜੀ there's also an event which happens every first Tuesday of the month, ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਲਗਭਗ 300 meals, 300 to 400 meals serve ਕਰਦੇ ਨੇ. These meals are generally done in Jersey City, around various locations. We go with volunteers. They come, they prep the meal, and then they go out for delivering. Besides this, like Jaswinder mentioned, there are other events where we volunteer to participate, like the earthquake that recently happened in Turkey and Ji. Syria. ਜੀ So we took part in that as well, ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਇਨਫੈਂਟਸ ਲਈ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸਮਾਨ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਡਾਈਪਰਸ ਹੋ ਗਏ, ਨਾਲੇ ਔਰ ਵੀ ਕੁਛ ਜੋ ਰੋਜ਼ ਦਾ ਸਮਾਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਟੂਥ ਬ੍ਰਸ਼ਸ ਐਂਡ ਆਲ ਆਫ ਦੈਟ, ਵੀ ਜੀ sent them with blankets and new toiletries and all of those. So we did that recently, and also ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਅਸੀਂ ਔਰ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਭਾਜੀ ਨੇ ਬਤਾਇਆ, ਕੋਵਿਡ ਦੇ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰਾ groceries ਜੋ ਹੋਈ ਸੀ, ਜੀ we did that for more than a year, and it talks volumes about the dedication and support mechanism that goes behind. Gee. Oh, that definitely helps out. And we see it as public. We see the work that goes into all this. We see the volunteers that sit there and make this happen. Yep. So mera question hai abhi, how can we help? How can we help make it bigger than what it is? Because harek Sikh nu proud feel hunda jadon recognition mildi hai. As a Sikh, I think I feel really proud. You mentioned going from Assalamu alaikum to Sat Sri Akal bhaji ki hal chal hai, and that's a big change, and I don't want to say it, but it's going from like name calling to being respected for what we're doing, and what the whole concept is. So my point is, how can we help? What can we do, especially for the event that's coming up on the 22nd? Sure. So multiple ways you can help, right? Ji. We've been talking about volunteering. Come volunteer. The volunteering work has already started. It doesn't have to be on the day. Ji. But of course, we need a lot of volunteers to come, prepare the food with us, Ji. deliver karna hai us din. On the day of the event, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬਾਹਰ ਇੱਕ event management team ਹੁੰਦੀ ਹੈ. Ji. You come, and even if you don't know what you want to do, they will tell you ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ. If you are available, if you want to take your kids with the delivery team, ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ. ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ ਪੈਕ ਕਰਨ ਲਈ ਸਮਾਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ. ਕਲੀਨ ਅਪ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, right? So that's on the day. Prior to that, of course, we can never, there's never enough donation, right? So Definitely. if if you can if you can donate, go on our website letshareameal.org. You can donate to us directly from there. You can come and drop groceries. Like I think we poster ਅਸੀਂ already ਕਾਫੀ ਜਗ੍ਹਾ share ਕੀਤਾ ਹੈ. ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿਹੜੀ groceries. Okay, yeah, I was about to ask me, is there any particular groceries that right, exactly. Yeah, so I don't have everything on the top of my we head, will but what we'll do yeah. is we'll flash it on the Let's screen. flash it. Yeah, let's flash it on the screen, and tell us a little bit. For example, like we need the rice, we need the black beans, we need a lot of salad, tomatoes, the tomato puree, we need salsas, we need a lot of fruits, we need like the burrito wraps. There's a lot of stuff. Like in general, we prepare burritos, so whatever
gets into burritos. We make salads, whatever gets into salads. Ji. We make fruit salad. We make morning breakfast has a lot of oatmeal and raisins and stuff like that. Basically, it's a lot of American food, food that people like to eat here. Ji. So it's generally around those things that we expect. Definitely. And we say food, but genuinely it's langar. And the biggest concept is we're serving langar to different communities. Exactly. And that's a really big thing. So Right. you heard them. April 22nd, ਜਿੱਦਾਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ help ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, please ਕਰੋ. Come out, volunteer if you can. If you can donate if you can't make it there. And if you can bring some groceries, bring groceries. Just any way you can help, because ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦਾ ਨੀਗਾ, it's the whole community. ਜਦੋਂ ਨਾਮ ਆਪਣਾ ਵੱਡਾ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਇਕੱਠਿਆਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਸੋ ਆਪਣੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰਿਆਂ 'ਚ ਇੱਕ ਜੁੜਤਾ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਕਨਸੈਪਟ ਲੈ ਕੇ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਵਧਣਾ. ਸੋ it was amazing talking to you guys, and thank you for coming out today. ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਜਹਾਜ਼ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਲੈਟ ਸ਼ੇਰੇ ਮੀਲ ਆਪਣੇ ਟਰਾਈ ਸਟੇਟ ਏਰੀਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥਾਂ ਥਾਂ ਤੇ ਲੋੜਵੰਦਾਂ ਵਾਸਤੇ ਲੰਗਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ. ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਵਾਰ ਵੀ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਜਹਾਜ਼ ਜਰਸੀ ਸਿਟੀ ਨਿਊ ਜਰਸੀ ਵੱਲੋਂ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਰਵਾਇਤੀ ਸੇਵਾ ਕਾਰਜਾਂ ਦੀ ਲੜੀ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਤੋਰਦਿਆਂ ਲੋੜਵੰਦਾਂ ਲਈ ਭੋਜਨ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਦੀ ਮੁਹਿੰਮ ਲੈਟਸ ਸ਼ੇਅਰ ਏ ਮੀਲ ਨੂੰ ਜਾਰੀ ਰੱਖਦਿਆਂ ਤਾਜ਼ਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਉਲੀਕੇ ਗਏ ਨੇ. ਇਸੇ ਤਹਿਤ ਆਉਂਦੀ 22 ਅਪ੍ਰੈਲ ਦਿਨ ਸ਼ਨੀਚਰਵਾਰ ਨੂੰ ਸਵੇਰੇ 7 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੋੜਵੰਦਾਂ ਲਈ ਭੋਜਨ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਦੇ ਸੰਗਤੀ ਸੇਵਾ ਕਾਰਜ ਆਰੰਭੇ ਜਾਣਗੇ. ਇਸ ਸੇਵਾ ਕਾਰਜ ਤਹਿਤ ਭੋਜਨ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਉਸ ਨੂੰ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਲੋੜਵੰਦਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦੀ ਸੇਵਾ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ. ਇਸ ਨੇਕ ਉਪਰਾਲੇ ਵਿੱਚ ਸੇਵਾ ਕਾਰਜ ਕਰਨ ਲਈ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਿਸਮ ਦਾ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾਉਣ ਲਈ ਜਾਂ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਈ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਨੰਬਰਾਂ ਉੱਪਰ ਸੰਪਰਕ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ.